E aí, como foi? Fui para o norte, se eu ouvisse que me fala peria, para dar se me casta lá a ver como é o Tannansund, que é a Ana Cristi Silva, doutor, eu não sei que era o metalista sueli, o Herr Sabletor, que era o Fintastioli. Þetta er svona annar fundur í röðinni sem fundur yfir hittinu Pest í Písa og við munum halda þessu áfram alveg fram í apríl. Við erum bæði með fjölda manns á úti í alheiminum og svo er þetta hér í salnum líka. Þessi fundur eða þessi fundaröð er í samstarfi fjölmargra aðila og við tíðkast að vera með breiðfylkingar. Nú má segja það sé heil breiðfylking sem standi að baki þessari fundaröð. Fyrir þetta menntavísindasvið, það var að mennta og barnamálaráðuneytið, það er menntamálastofnun, Samband íslenskra sveitarfélaga, Kennarasamband Íslands og Heimili og skóli. Þannig það er dýrmætt að eiga þetta samstarf þetta mikilvæga viðfangsefni. En fundarefnið á þessum fundi er greining á stöðu læsis og það eru tvö erindi. Það er fyrst Guðmundur Bjarki Þorgrímsson sem er sérfræðingur hjá Menntamálastofnun sem fer yfir helstu niðurstöður og svo með Sigríður Ólafsdóttir dósent fyrir á menntavísindasviði kafa dýpra í niðurstöður. Og svo vonandi höfum við tíma í umræðu hér í lokin. En við skulum bara byrja og Guðmundur Bjarki gjörðu það verða. Það sé rátt. Það fyrir ekki sjálf. Það fyrir þetta verð að sé rátt. Það fyrir þetta rátt. Ég er verkefnisstjóri PISA hjá Menntamálastofnun og ég ætla að fara aðeins yfir hvað er verið að mæla í leskilningi í PISA, bara svona yfir helstu niðurstöður úr könnununa 2022. En líka skoða aðeins útkomu úr PISA 2018 þegar að leskilingu var í aðalhlutverki. Það er rauninni meiri efni verið þar, þetta greina niðurstöður betur og upplýsingar frá nemendum. Þetta er þá skilgreiningin á leskilingu í PISA, það er hæfni til að skilja, meta, nýta sér ígrunda og ásnunda lestur og rituðum texta í þeim tilgangi að ná markmiðum sínum, þróa þekkingu sína á hæfni, taka virkan þátt í samfélagi. Þú veit ekki, glærum er ekki beint. Nú. Það þurfum að séra aftur. Það verður að láta sér skrýt. Sjá. Nú, það er eins og þetta sér séra. Heldur skrýn, þá er það auðsvíð með þess að þú setur það í og sem lætt ekki á hendina, þá er það bara alltaf það sem við sem. Svona ætti þetta að vera. Takk. Já, og hér er líka ágætist tilvirknin í kenningaranna um leskilning, frá SD. Já, að lesa er meira en hæfileiki sem börn til einhver sér á fyrstu árum í skólanum. Lestur er þekking, hæfni og tækni sem þroskast og eflist með tímanum og sem fólk byggir á samskiptum við aðra og við samfélagið í heilt. Fólk nálgast og nýtir sér texta á margvíslegu formi og lestur er hluti af námi sem á sér stað út ævinni.
Þannig að verkefnin í leskilingi í PISA eru mjög fjölbreytt til að ná í rauninni utanum þennan margbreytileika og það er hægt að flokka þessi verkefni í þrennt eftir því hvað þau reyna á hjá nemendum. Það eru þessir matsþættir og ég ætla að fara aðeins betur í það á eftir í tengslu við frammistöðu í PISA 2018, en það eru þessir þrír flokkar, upplýsingaleit, með svona bara einföld leit af tilteknum upplýsingum, það er skilningur sem er svona meira þá þessi típiski leskilningur sem þarf skilning á inntaki textans, svo er það mat og ígrundum sem er þá verkefni sem að reyna að getur nefnda til að velta fyrir sér rauninni sko merkingu textans tilgangi höfundar svo framvegis. Eða öll verkefnin í leskilingi eru sett fram í ákveðnu samhengi þar sem að markmiðið er skýrt. Það er ekki, við erum ekki nefndur ekki að skoða texta sem eru byrkt í samhengislaust, heldur eru þeir settir fram í ákveðnu verkefnis samhengi. Og þetta svið var sem sagt uppfært í síðustu PISA og það var svona því að breytt þannig að flest verkefni eru sett fram sem svona vel viðmóti eins og ég sjáði hérna. Það er nemendur þurfa að sem sagt geta þurft að flakka milli texta, fara milli flipa í svona vafræn hverfi, smella á tenglum og svo framins. Og það bættist við verkefni sem snúast um þetta að velta fyrir sér svona eiginleikum textans höfundinum sjúkvæmis. Ég ætla að fara líka aðeins yfir niðurstöðunar núna 2022. Sjáum hérna að þessast heildarstig í leskilingi hjá íslenskum nefndum og staðan hefur nú það verið slæm. Nefndur hafa verið undir meðaltali annar landa þarna síðustu 10 árin að minnstakosti og framastæðan fjall sem sagt núna síðan 2018 bæði á Íslandi og í Norrlöndunum en mest á Íslandi og við erum meira á Norrlöndunum heldur en að jafnaði í OSSB en hér eru þá niðurstöðunar varðandi þá grunnhæfnina það er vokað hérna þessu Já, þetta er svo tölur yfir það hversu hátt hlutfall nemenda nær ekki þessari grunnhæfni í leskilingi. Það er hérna rauði kassinn og græni hlutinn þarna er hlutfall nemenda sem nær afburðarhæfni. Þarna er svona almenn, þarna sjáðu svona almenn skilgreining á því hvað þetta þýðir. En hún Sigríður Ólafs að það er bara betur í það hvað hvers konar verkefni í rauninni þessi nemendur ráða við eða ráða ekki við. En þarna er þessi lýsingin, já, nemendur sem sagt, eiga erfiðleikum með texta sem eru ekki sérstaklega langir eða flóknir og texta þegar efnið er þeim ókunnugt. Til þess að geta tekist á við texta þurfa nemendur að hafa frekar skýrar vísbendingar það sem að það er skipti máli í textan. Það er sem sagt Hlutfallin í OSD til samanburðar, það er mikil munur á bæði hlutfallin nefnda með grunnhæfni og afburðarhæfni og það sama gildi sem sagt samanburðið Norðurlöndum. Það er mun hærra hlutfall sem er ekki með grunnhæfni á Íslandi og lægra hlutfall með afburðarhæfni. Og ef við skoðum niðurstöður eftir landsvæðum þá er munurinn þar meiri í leskilingi heldur en á hinum tveimur sviðunum í PISA sem eru sem sagt náttúruvísindi og stærðfræðilæsi og það er meiri kynjamenu líka sem sagt utan höfuðborgarsvæðis en innan þess. Og þetta eru þessi 6 landsvæði sem eru hluti af gagnagrunnum núna það er að Reykjavík nákvæmlega Reykjavíkur, Suðurnes vestur og norðvesturland það er unni þetta þá samsvara norðvestur kjördæmi það er unni vestur er unni líka austur og norðvesturland og suðurland og hérna sérst að framistaðan er
almennt betri á höfuðborgarsvæðinu. Það eru færri, eða sérst fleiri nemendur með grunnhæfni þar en á landsvæðum utan höfuðborgarsvæðisins, og Reykjavík sker sig líka úr hérna með fleiri aðburðar nemendur, 4%. Og eins og ég sagði, kynjamunurinn er töluvert meiri utan höfuðborgarsvæðisins, og hérna sjáum við að tölurnar fyrir stúlkur. Og það kemur fram þarna að þetta er 30% sem eru undir þessu lágmarksviðmiði í Reykjavík, nágrann Reykjavíkur, og reynda líka á Vestur- og Norðvesturlandi. En frammestaðan ekki eins góð annars staðar, en munur er kannski ekki sérstaklega mikill í heldina. Það munur þarna mest 12% í stigum. Hins vegar, ef við skoðum hérna drengina, þá sjáum við að tölurnar eru hærri, staðan er verri og munurinn er töluvert meiri líka. Þarna er fer munur milli landsvæða sem alveg upp í 20% stig. Og hér sjáum við þá kynjamuninn í hverju og hverju landsvæði fyrir sig, sem er, og kemur bara fram hérna líka, að hann er mun hærri á tilteknum landsvæðum utan höfuðborgarsvæðisins sérstaklega. Og það þarf bara að skoða betur hvað liggur hérna baki. Það er kannski ekkert skýrt í gögnunum núna sem getur kannski skýrt þennan mun, en það er bara að skoða þetta betur. Við vitum að félags- og efnahagsleg staða tengist frammistöðu og hún er misjöfn eftir landsvæðum, en þó að sé stjórna fyrir henni þá er samt sem áður sjáum við ennþá mun á svona flestum landsvæðum hann. En ég ætla líka að fara aðeins yfir sem sagt hérna hvað kom út úr PISA 2018, þar sem við erum með meiri upplýsingar en nánari upplýsingar um frammistöðu. Það getum við skoðað hann eftir ákveðnum flokkum, tegundum verkefna í rauninni. Það er matsþáttum og við erum með svör nemenda um íslensku kennsluna, við erum með svör nemenda um lestur og ánægja lestri, og við erum með svör nemenda um lestækni og lestrar aðferðir. Og ég ætla að fara aðeins yfir þessa matsþætti, því það líka gefur svona ákveðna innsýn inn í hvað er verið að mæla í leskilningi. Það er þessi þrír matsþættir, upplýsingaleilt, það er, sem styrir tveir undirflokkar þar, skimin eftir upplýsingum, þetta er svona frekar einföld verkefni, það sem að nefndur er að finna bara, eða lesa henni einn texta og er að leita einhverjum afmerkuðum stuttum upplýsingum, orðum, setningum eða tölum. Og þetta er ekki verkefni sem að krefast þess að nefndur skilji textan í heild, og upplýsingarnir eru nánast orðréttar í textum. Og þannig er annar undirflokkur sem er þá snýst meira að finna réttan texta. Nefndur sjá nokkra texta og þurfum að finna þann texta sem inniheldur upplýsingarnar sem eru semst relevant eða viðeigandi. Og þetta er svipað bara maður þarf að gera þegar maður er að leita sér upplýsingum á netinu. Þetta er aðeins erfiðar en að skima, þetta er svona þú ert fyrst að finna réttan texta og svo upplýsingum. Og þú þarft, gæti þurft að skoða þannig haustextans, upplýsingar höfundtextans, hvaðan textin kemur, miðillinn sem hann byrtist í dagsetningu eða tengla. Og dæmið þetta er verkefni sem að sýna þá lista af leitarniðurstöðum, lista af skjalahitum eða texta á tilkynningar. Þetta er þá annar matsáttur í leskilningi, það er skilningur sem skiptist þá í bókstaflegan skilning og það sem kallt samþæting og ályktun. Og þetta er þá nærði að vera svona klassísku leskilningur, nefndi þurfa að sýna skilningu efni textans, getur þurft að umorða ákveðna setningar eða kafla. Og í undir samþættingu og ályktun þá eru nemendur að lesa lengri texta, þurfa að skilja svona aðal punktin í textanum, getur þurft að draga saman efnið, finna upp á titlum á textanum, leysa ósamræmi.
og geta þurft að svona velta fyrir sér fleiri en einum texta og tengja þá saman og svo kannis. Þriði flokkurinn eða matstátturinn í leskilningi er sem sagt sem kallast mat og ígrundin og það er snýst meira en svo ég sagði aðan svona mat á textanum, höfundi og trúveruleika og svo framvegis. Nefndi með það hvort efni texta sé gott og gilt nákvæmt og eða hlutdrægt, óhlutdrægt. Geta þurft sem sagt að pæla í hvaðan textin kemur, hvað höfundin gekk til. Já, þurft sem sagt að pæla í efninu og hver skrifaði textan og til hvers. Þannig líka flokkur sem snýst meira um formið á textanum, uppbyggingu, stílinn. Og nefndur fyrir þá að svara spurningum um hvernig formið tengist hérna tilgangi textans og geta þurft að tengja þá sem sagt, að nýta eigin þekkingu eða reynslu til að pæla í sjónarmiðum sem koma fram. Og þarna er líka flokkur sem snýst sem sagt, um að leysa úr ágreiningi, bera saman upplýsingar þvert á texta, finna leiðir til að takast á við sem ósamljum eða ósamljum og leggja mat á trúveruleika höfunda. Og fleira á þetta eru, oftast eru þetta verkefni sem að innihalda þá fleiri neitt texta. En við höfum sem sagt tækifæri til að skoða framistuð eftir þessum matstáttum í PISA 2018, alveg eins og við höfum það í stærðfræðilæsinu núna. Og hérna koma fram sem sagt stig íslenskar nemenda á þessum þremur matstáttum sem á undirflokkana líka. Og auðvitað er framist að það var undir sem sagt í rauninni meðaltali OECD í öllum flokkum en það er svona ákveðin veikleiki þarna í mati og ígrundum. Hérna sagði ég meðaltali OECD og muni á Íslandi og OECD og mestu munur þarna í mati og ígrundum. En já, hérna sjáum við líka Norðurlöndin og það er sama gildir þau, það er alltaf meiri munur, við eru hærra en meðaltal OECD, en munur er mestur líka í að þessi tiltekni sviði. Það er sérst, já, það er þessi hérna blokkur sem að er skil veikastur. Og mér finnst ágætt að benda á að það er sem sagt kennslubók í lestrar hérna aðferðum sem kom út hjá Menntamálastofnun 2020 þar sem er já sem er sem sagt ætlað miðstigi í grunnskóla þar sem er meðal annars akkurat farið í þessa þætti sem tengjast á svona textunum almennt og höfundinum. Það er hérna sérstakur kafli sem snýst um það að hérna ja hérna yfirheyra höfundinn og innan gæsalappa. Og það er svona kannski margt í þessari bók sem rýmar við áherslunar í leskilningu í PISA. Það vísu við kannski ekki farið mikið í svona mat og trúveruleika og áreiðanleika. Það er náttúrulega kennslubók fyrir miðstig en það er margt annað sem hann passar við. En nefndur fengu spurningar 2018 sem að tengjast þessu matstætti, mat og ígrundun. Meðal annars voru nefnendur spurði hvort þeim hafi einhvern sem hefur verið kennt hvernig þeir eiga ákveða hvort þeir getur treyst upplýsingum á netinu. Og sjáum hérna sem sagt svarhlutfall í löndum OECD og Ísland þarna í rauðu og Ísland þarna bara á svipuðum stað og meðaltalið. En í öllum Norðurlöndunum er það var, þetta eru orðin fjörur og gömgögn, var meiri áhersla á hérna, þetta atrið og Svíþjóð og Danmörk er alveg mjög hátt uppi. Önnur spurning í PISA 2018 snýst það og já, nefndur spurðið hvernig hvort þeim hafi verið kennt, hvernig þeir eru að komast að því hvort upplýsingarnar séu huglegar eða sjúkfrægar. Þar er hlutfalli lægra, þar er kannski minni munur á löndum en við erum aftur í meðaltalinu og svona almennt meiri áhersla á hinum Norðurlöndunum á þetta
Þannig að það veltur líka á því hvort að nefndum skilji þessi hugtök huglægt og hlutdrægt. En við höfum líka þá upplýsingar sem þessu kom fram um svör nefnda um íslensku kennslu, lestur og ánægju af lestri. Það er eitthvað sem að var, þessu var einnig gert skil í skýrslunni frá því síðast og í samantekt, eða einnig í öðrum skýrslum sem kom út eftir vísa 2018. Ég ætla aðeins að fjalla um svör nefnda um lestækni eða lestrar aðferðir. Þeir voru spurði líka um það í vísa 2018. Og fengu þarna, þetta minnst þú skil, tvær spurningar um þess að lestækni og svona þekkingu og innsýn inn í ákveðnar aðferðir við að lesa til að skilja. Og þessar breytur sem að eru til hafa eru mjög mikla fylgni við framnistu í lesingu á Íslandi og í öðrum. Og hérna nefndum sem sagt lásu ákveðið svona dæmi um já, voru rauninni beðin um að ímynda sér að þau að sitja saman eða skrifa samantekt um ákveðið efni sem er þarna sem er textið um sveiflur í vatnsborðshæð í stöðuvatni í Afríku. Erfiður tveggja blaðsins texti og nefndur voru beðin um að meta gagnsinni ákveðina aðferða til að skrifa þessa samantekt. Og þarna eru sem sagt, listar og listar fimm aðferðir og nefnundur við fengum bara kvarða hversu gagnlega er þessi aðferð. Og þær eru, sem sagt, já, ég fyrsta snýst um það að það sé passa að þessi fjallað um hverja efnisgrein í samantektinni. Önnur aðferðin þarna er að skrifa upp af nákvæmni eins margar setningar og mögulegt er. Þriðja er að sagt, lesa textan eins oft og mögulegt er. Fjórða er að athuga hvort að mikilvægast staðreyndirnar komi fram og hérna fyrta er að strikandi mikilvægast setningar og skrifa þær með þeirra eigin orðum sem samanbyrði. Og þetta var gert þannig að OECD er unni fjart sérfræðinga, lestur sérfræðinga til að flokka þessar aðferir eftir gagnsemi og þessar tvær voru unni heljast verið að gagnlegastar að skoða hvort mikilvægsta staðarinn er komið fram og að strika undir textan og skrifa þær með eigin orðum. Þessar tvær voru settar í annað sæti að passa þessi fjallað um hverju efnisgrein og að lesa textan eins ofta mögulegt er og þessi hérna í þriðja sæti að skrifa margar setningar af nákvæmni. Og niðurstaðan er sem sagt, eða útkoman er eða skori nemenda á sem hvaða er þá virkar þannig að já, eða spurningin er hvort að þeirra röðum þessum aðferðum passar við þessar röðum sem gagnsemina sem hún er svo hún er samkvæmt sérfræðing. Og hér eru skor og þessi délanda með meðaltal, meðaltalið er 0 og þegar stöflum eru vísa upp þá er þessast lönd sem eru fyrir ofan meðaltalið og þegar þeir vísa niður þá er það lönd sem eru fyrir neðan meðaltalið. Og við sjáum að Ísland er þarna, að íslenski nemendur eru þarna að skora þarna lágt sem gefur til kynna að þeir kannski þekki ekki vel þessar aðferðir, tiltekna aðferðir. Norrlöndin eru svona dreifast svona þarna Svíþjóð nokkurnu inn í meðaltalinu, Danmörk fyrir ofan, Finnland líka þarna fyrir neðan með okkur og Noregur er alveg sittum stafa við. En ég ætla líka að benda bara aftur á, þetta er akkurat atriði sem er farið yfir í þessum leiðarvísi sem að var kom út þarna hjá Menntamálastofnun. Það er farið yfir í þetta atriði samantektina. Svo ég þá takið saman, fóran aðeins yfir helstu niðurstöðurum úr PISA 2022. Við sáum að það er sérst, hátt hlutfall nemenda sem hefur býr ekki yfir grunn eða aðbyrgðarhæfni í leikskilningi.
sáum að það er töluverður kynjamunur og hann kemur kannski sérstaklega fram utan höfuðborgarsvæðisins. Sáum úr upplýsingum 2018 að nemendur eru ekki að standa sig eins vel í verkefnum sem að snúast að meta og ígrunda texta sem að eru þá verkefni eins og þau sem að snúast að hérna, meta eða hugsa um höfundin formið áraðanleikan brúðurleikan. Og svör nemenda við spurningum sem tengjast þessu benda til þess að það hafi verið meiri áhersla á þetta í Norðurlöndunum í Íslandi. En þetta eru þetta gögn sem eru frá 2018, þannig að það er kannski ekki víst hvernig staðan þessu er í dag. Og það eru þarna líka vísbendingar að það megi svona auka við þekkingu og meðvitund nemenda allavega þessar tilteknu lestra aðferðir. Það er þannig að sem ég var bara að fara yfir. En annars er þetta bara komið hjá mér. Þetta er fyrir Guðmundur og þeir sem eru hér í salnum munum fá tækifæri til að spyrja hann og ræða við hann betur og eftir þegar að Sigríður hefur lofað sýnum. En Sigríður Ólafsdóttir, dósentur menntavísindasvið, hún heldur áfram með þessa umfjöllun, gjörðu svo vel Sigríður. Það finna þig hér. Ég finn þetta. Það? Komið í sæl. Hægt verkefna. Komið í sæl og takk fyrir að vera með okkur í dag. Aðeins að skoða þetta svolítið dýbra, hvað hérna, það felur í sér, hvað það felur í sér sem niðurstöður. En hrapið nokkuð bratt og ég held að við svona á 2025 að það væri rosalega erfitt markmið að reyna að stoppa fallið. Ég finnst það eiginlega að vera svolítið svona núna. En þarna er ein gleði lína sem að hefur ekki tvoðalega mikið verið fjallað um, hún með sér bleið. Og það eru nemendur á Íslandi sem eru af annar kynslu og umflytjanda. Börn sem hafa búið á Íslandi frá fæðingu. Og þau eða foreldra sem fluttu til Íslands. Foreldra þeir eru innflytjendur, en börnin eru búin að vera hér, falla sinni ævi, ganga í leik og grunnskóla. Og þetta er bara svolítið ánægjum, þetta er ekki stór hópur. Þetta er aðeins fleiri nemendur heldur en árið 2018. Þannig að við meðum alveg horfa björtum augum á þessa línu vegna þess að á milli 2018 og 2022 þá var COVID. Og það er þessi tilneying í mjög mörgum löndum, PISA þáttöku löndum, að það er niðurleið. En það er ekki niðurleið hjá annarri kynslóð innflytjenda á Íslandi. Þannig að það er ljós hýða. En niðurstöðuna, þetta næstu því frjálsa fall sem að varfa milli 2018 og 2022 hér á Íslandi, hefur vakið nokkra athygli. Þannig ég ætla að gefa nokkrum orðið sem hafa tjáð sig og opinberum að vettvangið. Ingibjörg Dögg Kjartansdóttir, ritstjóri heimildarinnar, hún skrifaði 22. desember. Börnin er að gera sitt besta í þeim fáum prófum sem enn eru lögð fyrir. Því hér eru ekki lengur gefnar einkunnir. Þótt varla sig hægt að æfa íþróttir án þess að stefna á atvinnu mennskum. En við getum ekki einu sinni kennt börnunum okkar að lesa, skilja texta sem inniheldur óvæntar hugmyndir. Það voru ekki börnin sem brugðust okkur, þetta er við sem brugðumst þeim og þetta er mjög mikilvægt aðhald. Að við kannski í hita leiksins við erum að tala leikstögnar, það er hægt að miskilja það og halda við sem að skapja börnunum og þau séu alveg ómögulega. Því er öðrunar og ég tek heilsluðar undir með Ingibjörgu, börnin er að gera sitt besta og kennararnir líka. Þetta er hlutur samfélagsins alls. Þannig að ef við ætlumst til þess að börn læri þá þurfum við að leggja metnað í menntun þeirra og aðbúnað. Davíð Bergmann, starfsmaður fjölsmiðunar,
Þangað koma nemendur sem hafa hætt í námi á unglingsaldri. Og hann skrifar, hvernig verður þetta í framtíðinni þegar kröfurnar eru bara að aukast í samfélaginu? Á sama tíma eykst róbótavæðingin. Hvernig við fara fyrir lúlina lúlu lúser í skólakerfinu sem ekki geta lesið sér til gagns í dag? Hvar eiga þau að vinna? Hanna Katrín Friðriksson, þingmaður Viðreisnar, skrifaði í Morgunblaðið. Fór að hugsa um að 40% nemenda gætu illa lesið sér til gagns. Þessi staða hefur með réttu verið sett í samhengi við þau tækifæri og þau lífsgæði sem börn í íslenskum skólum fara fyrir vikið á misvið. Hvernig það getur veikt viðnámsþrótt íslenskra ungmennum gegn fjölþátta ógnum sem eru því miður orðnar veruleiki sem við búum við. Menntun eykur lífsgæði fólks, menntun eykur öryggismál þjóðarinnar. Menntun þarf að vera forgangsatriði stjórnvalda. Þannig að við höldum áfram, hvað er það, hann Guðmundur Bjarki er búinn að fjalla nokkuð vel um þetta, hvað djúpur lesskilningur felur sér í sér. Og ég held að væri svolítið mikill sigur að við getum verið sammála um, þó að margt annars er líka mikilvægt í menntun nemenda, að við gætum verið sammála um að þetta sé líka mikið og svolítið mikið mikið. Þetta liggur í raun og verið eins og Freyja Hreinsdóttir fjallaðum fyrir viku síðan, lesskilningur það reynir á hann í stærðfræðinni og það reynir heldur betur á lesskilning í náttúruvísindum. Þannig að það væri mjög gagnlegt ef við getum aðeins sett saman krafta okkar og komist að samkomulagi um það. Það er mikilvægt að skoða hæfni þrjöf PISA, það les verkefni fjöla í sér og máta við aðalnámsskrá. Þar er að finna lykil hæfni sem kveður á að efla beri gagnrýna hugsun. Nýting miðla og upplýsinga, þannig nokkur samhljómur. Og svo er íslensku kaflinn lestur og bókmyndir. Þar eru hæfni viðmið sem ná svona rétt upp í þrjöf tvö. Ekki ofan. Þannig að þarna eru hugsanlega tækifæri. PISA mælir færni nemenda til að nýta sér lestur í raunverulegum aðstæðum. Í samtímatextum einhver samfélagsmál. Og ég tók grein sem birtist á nýjársdag skrifið að Höllu Hrund Logadóttur orkumálastjóri sem dæmi. Mér finnst líka titillinn svolítið lýsandi þetta viðhorf að djúpur lesskilningur skiptir máli og í raun og veru mjög miklu máli. Því það er svo mikilvægt að almenningur skipti sér af. Það er svo mikilvægt að almenningur fylgist með og geti veitt viðspyrnu ef á að koma einhverja reglur eða eitthvað gerist í þjóðfélaginu sem skiptir almenning miklu máli. Og erindi Höllu Hrundar var að fjalla mikilvægi þess að standa vörð þá orku sem fer til heimila og smærri fyrirtækja af heildar orkunotkun. Halla Hrund er orkumálastjóri, já, ég gleymdi að nefna. Til að koma í veg fyrir samkeppni við stór fyrirtæki. Nokkuð mikilvægt umfjöllunarefni. Og ég velti fyrir mér af því að grein hennar er nokkuð svona dæmigerð fyrir texta sem finna má í PISA. Hvort það geti verið að nemendur, grunnskólanemendur, lesi svona texta. En það er ekki nóg að lesa, við þurfum að tala saman það sem við lesum. Og við þurfum að skrifa það sem við lesum. Því að þannig næst bestur lesskilningur og djúp nálgun í námi, það sem við tökum fyrir. Og djúpur lesskilningur getur við verið sammála að hann sé mikilvægur til að geta nýtt sér texta sem fjalla samfélagsmál sem skipt okkur máli. 40% nemenda í 10. bekk undir lágmarksviðmiðum. Og Guðmundur Bjarki var búinn að fjalla hvað þetta felur í sér. En það eru 25% sem náðu upp á 32. Þau geta fundið megin hugmynd í texta. Geta uppfyllt megin tilgang með skrifunum
Borið saman hliðstæður og andstæður sem birtast í texta og mátað eitthvað við aðra þekkingu sem við hafa sem kemur ekki fram enn til að í textanum og nýtt sér persónulega reynslu eða viðhorf. Þau geta borið saman fullyrðinga í hlutum texta eða textum og lagt mat á rök sem styðja þær þegar þær felast í einföldum eða ber orðum staðhæfingum. En þetta eru allt textar á þessu þrepi sem tengjast viðfangsefnum og daglegu lífi, síður fræðilegum textum. Og þetta er meira í meira mæli einn texti og margir textar hlutar frekar heldur en fleiri en einn texti. Svo þá er áhugavert að búa til spurningar sem falla á þrep 2 úr grein höllu hundar. Almenningur þögli af aðminn. Og þá er það skilningurinn. Og það er dæmigerð spurning hverju megin skilaboð höllu hundar í greininni. Hvað er hún að segja? Þetta sem ég sagði á það. Upplýsingaleit. Hvernig rökstyður höllu hund það sem þú settur fram? Hún skrifar ekki, ég rökstyð þetta með því að. Þannig að nefnir það þarf svolítið góða skilning til að átta sig á því hvar rökfærslurnar eru í textanum. Mat og túlkun í dæmigerðu ígrundunarverkefni á þrepi 2 ber lesandinn saman eitt eða fleiri atriði í textanum saman við aðra þekkingu utan textans og nýtir í því skilning persónulega reynslu sína og viðhorf. Og þá gæti spurningin verið svo, hvaða áhrif mun það hafa ef of lítil orka er ættuð heimilu og litlum fyrirtækjum í landinu. Og þarna, hún segir, kalla hlund, hún er ekki að segja að það orkuskortur þýðir fyrir heimilin, hún fjallar þarna að verðið fyrir orkuna geti hækkað. Hún kemur inn á hitt en segir það ekki alveg. Þannig að þarna þarf barnið að setja sig í spor, jæja, ef við fáum minna rammar heim hún mér, hvað gerist þá? Það er ekki það svolítið fyrir utan textan, en hún kemur þarna inn á að verði getur hækka og gefur hitt í skinn, segir ekki með einn berum orðum. Svo er það 22% sem ná alveg upp á þrjú. Og þau geta fengist við fleiri einn texta og þau geta borið saman upplýsingar í fleiri en einum texta, greint og flokka þær. Og þau geta tekist á við efni sem er um framandi. Nú er ekkit víst að orku mál og orku nýting sem framandi efni í tíndaga. Það eru örgulega einhverjum nefnundur búinir að lesa og fasti slík málefni, um fjöldamálefni, en þau sem ekki hafa gert það, þá er þetta framandi. Og líka misjátt á heimilum hversu mikið svona er allt. Þannig að á þrepi 3 getur nemandi fengist við texta sem að er grein sem að eru viðbrögð við grein öllu rundar í viðbót við greinina hennar. Og það er Sigurður Hannesson sem er framkvæmdastjóri samtaka innaðar sem svarar henni næstu því samdægjus. Ágústa Ágústóttir fjallar sama málefni, hún er bara þingmaður miðflokksins en það kemur svolítið síðar. En öll eru þau að fjallum þetta sama en hvert með sínu lægi og hvert frá sínu sjónarhorni. Svo eru það 3% sem ná alveg upp í topp. Þau geta nýtt sér lestu margskonateksta framandi efni og geta fengist við óhlutbundið efni og tekið tillit til margra viðmið. Þau geta metið áreiðanleika upplýsinga, orsakasambönd, hlutlægni og hlutdrægni. Og ég hvet ykkur áhuga fólk skólamál og foreldrar og afar og ömmu að lesa þessar 3 greinar og velta í fyrir ykkur hvort að reynir ekki bara alveg á þessi 3 til þess að geta nýtt sér almennilega þessar greinir og tekið afstöðu. Og ég bjó til spurningar sem gætu komist þarna upp á 5 og 6. Og þá er það upplýsingaleit fyrir ástæðan fyrir því að þau skrifa þessar greinar. Þannig erum við með alla 3 greinir á þessum tímapunkti. Þetta þarf að finna í textanum. Það kemur fram í öllum textanum, en mjög mismunandi orða og frá sýttbóru sjóðanum. Skilningur. Af hverju er staða orkumála erfi, samkvæmt greinahöfundum? Þarna þarf að finna meginatriðin, átta sig að það eru þarna andstað sjónarhóð.
Það þarf að tengja upplýsingarnar úr greinunum, draga ályktanir og finna orsakasamband, bæði innan hverrar greinar og líka milli greinum. Annar skilning, önnur skilningsspurning, að hvað leyti segjast greinahöfundar tala fyrir hönd almennings? Þau segja það öll, en ekki með saman orðalaginu og ekki með sömu áhrifin. Og svo er það mat og ígrundun. Hverjar eru andstæðar í greininum þremur og hvernig tengjast þær samfélagslegu hlutverki höfundanna þriggja? Uppruni textanna, ætlun höfundar, þá þurfum við að nýta sér fyrir þekkingu og reynslu til að bera saman ólík sjónarmið. Meta rök að baki fullyrðingum í textum. Þannig að þetta er svolítið skemmtileg hugarleikur. En nú ætla ég að rifja upp spurningarnar á þrepi tvö. Það reyna á svona vitsmunalega vinnu með texta. Og þá eru tveir megin þröskuldar til það sem er hverjir eru þeir. Annars vegar færni að lesa úr bókstöfum. Ef að nemendur eru ekki komni með lesfimi, það þýðir ef nemendur eru ekki farin að lesa áreynslulaust úr bókstöfum, þá náði ekki þessari vinnu með texta. Því þá fer svo mikil hugarorka bara í það að lesa um bókstöfum. Það verður svo lítið svigrúm eftir til að geta unnið svona vitsmunarlega með það sem greinir fjallar um. Og hitt er orð. Ef það eru of mörg orð í textanum sem lesandinn skilur ekki, þá er það óyfirstíganlegur þröskuldur og við skoðum það aðeins betur. Eftir. Lesfimin, hæknileg lestrarfærni, birtist í nákvæmum sjálfvirkum og fyrirhafnar lausum lestri. Það er svolítið hægt að skoða hvort við getum lesið bara eins og við sem að tala. Þannig að bókstafirni séu ekki að valda töfum á lestrum. Börn sem hafa góða lesfimi eru búin að læra að lesa. En það er í fjórða bekk sem nemendur eiga að hætta að læra að lesa því þá að lesfimin að vera komin. Og þá byrjar ævilangt ferli að lesa til að læra. Og eins og við sjáum þarna, þetta er próf, matspróf, menntamálastofnunar á lesfimi, að rauði liturinn er svona viðvörunarljós, að þetta sé ekki alveg komið. Þannig í tíunda bekk hefur þetta verið síðustu ár rúmlega 30% nemenda sem eru á rauðu. Þannig að þá er erfitt að lesa til að læra. Og svo er það orðin. Ef við tökum bara aðra efnisgrein í textanum hennar Höllu Hrundar, þá eru það 27 orð sem teljast sjálfgæft. Þetta er ekki orðin sem við erum að nota þegar við erum að tala saman, svona við erum ekkert merkilegt, ekkert sérstætt. Það ætlum að borða í kvöld og svona. Heldur orðið sem við þurfum að nota þegar við erum að fjalla með eitthvað innihaldsríkt. Og hún er náttúrulega að fjalla verulega innihaldsríkt málefni, en hallar undir snillingur í að skrifa til almennings. Hún er svolítið góði kennar, ég veit ekki hvort hún er kennar veislu, en textin hennar er svakalega. Og þarna eru 27 orð sem eru annarkvort þessi sjálfgæfu orð eða hluti af orða samböndum eins og að vera að ganga í garð, gengir í garð. Orðin ganga og garður eru mjög algeng að því að þau eru sett saman, þá eru þau ekki eins algeng og þá tilhefðu þau námsorða frá tungumálsins. Þetta eru 2700 og 426% sjálfgæf orð. En hvernig vitum við hvað krakkarnir tíndu bekk þekkja þessu orð? En þá höfum við engar upplýsingar um það. En við á menntamálastofnun erum að byrja að skoða þetta og erum búin að leggja fyrir fyrstu niðurstöður sem eru mjög áhugaverðar. Og ég er búin að strika undir þarna nokkur orð. Þau eru mismunandi mikilvæg orðin sem eru sjálfgæf. En nemandi sem ekki skilur orði almenningur eða orka eða græn orka, já, hann lendir nú í ansi miklu vandræðum. Ég held að neyja ekki séns nefn að fletta þessu upp í orðabókasensu eða spyrja. En allavega þau hafa mismikið vægi og það er nokkur ávinningur í því að fá upplýsingar um það
hvernig við getum átt okkur á því hvort nefnendur leti þekki sjálfgefa. Og svo vinna er í gangi sem ég segi ykkur aðeins frá á eftir. Og þá tökum við saman hverjar eru megin ástæður slags leskilnings sem að PISA segir okkur að eigi við 40% nefnenda í tíunda bekk íslenskra grunnskóla. Slök hljóðkerfisvitund sem oft er kölluð lesblinda sem veldur slakri lesfimi. Og það er alveg lykilatriði eins og nokkur hérna inn eru sérfræðingar í að finna þessi börn eins fljótt og hægt er til að efla hljóðkerfisvitund þeirra. Því að ef þú ert með slaka hljóðkerfisvitund þá áttu erfitt með að vinna með hljóðin, tengjaðu saman við bókstafi sem verður því að lestrarnámi verður hægilega eftir. Fátæklegt mál umhverfi. Þessi þekking er svona 30-40 ára gömul, ekki mikið lengur. Að það er svo misjafnt hversu ríkulegt tungumálið er sem börn fá hjá fjölskyldum sínum. Þau fá allt frá því að fá bara pínulítið í það að fá gífurlega ríkulegt málið. Og þannig koma þau í skólana, þau sem hafa fengið ríkulegt málið, málumhverfi koma öflum, fílsterk inn í skólana, hinn koma veik. Og þau koma inn í leikskólana og strax þá, við 2 ára aldar, þetta byrjast allt að gerast í fæðingu. Strax 2 ára gömul, eins og háls 2 ára gömul, það er heiminn og haf, mál uppbendi sem þau hafa fengið fyrir fæðingu. Þá hún sé stund, æði. Og svo er það leikskólin. Það er mjög misjant þessu góð mál uppbendi börnum fá á heiminn einsum leikskóladeildum landsins, þar sem börnin dvelja allan daginn, allan daginn. Þannig að þegar við koma svo inn í grunnskólana, þá er allt þessi, allt þetta mál umhverfi sem mótar færni þeirra til að takast á í námi, að læra að lesa og lesa til að læra. Og þetta er, ef við getum tekið saman hvað helsta, hvernig birtingamyndin er helst, það birtist í orðaforðinu. Því orðaforðin hann er ekki bara einn hluti málþroskans, hann er vísbendingum þekkingum. Þegar við förum með börnin í húsdýragarðinn, þegar við tökum fyrir holla næringu í leikskólanum, kannski heila mánuð eða lesum eitthvað ævintýri, þá fylgir því gífurlegt magn orða. Þannig að þegar við erum að miðla til barna, ævintýrum eða þekkingu, þá koma orðin með. Þannig að orðin er ekki bara orð, þau eru þekkingin sjálf og hugsunin. Og það er einmitt þetta að við fáum börnin til okkar mismunandi sett, mismunandi sterk, inn í leikskólana og síðan inn í grunnskóla. Og ef að við mætum ekki börnir sem hafa fengið fátæklegt umhverfi, mál umhverfi, börnir sem eru með slaka hljóðkerfisvitund af náttúrunnar hendi, þá mun þeim ganga illa að læra að lesa. Nemendur lesa lítið eða ekki. Því ef við lesum ekki, þá missum við færnina. Þetta er allt spurning um þjálfun. Án þjálfunar lítið leskilingur. Og það er akkurat það, lest nemendur læra þar sem þau þjálfa. Ef að nemendur fá tækifæri til að lesa í skólanum, texta eins og höllur undar og hinna, ræða saman um efni textana og skrifa saman, þá er það gull í skólastar. Það var það málþroska og læsi. Ábyrgð foreldranna er mikil. En þar leikur bakgrunnur, ýmis konar lífsreynsla, margs konar aðstæður stórt hlutur. Þannig að aðstæður barna á heimilum eru mjög mismunandi. Og þess vegna er það ábyrgð skólans að mæta börnum sem koma misjafnlega sterkt til okkar. Og í skólastarfinu liggja tækifæri. Það er einstakt á Íslandi við erum með Evrópumetrið í skóladegi í leikskóla. Þannig svo langur. Og þetta er hvatinn að öllum rannsóknum á sviði málþroska og læs. Að þetta sem að við komum í ljós fyrir 30-40 árum og það er svona mikill munur á umhverfinu, mál umhverfinu sem börn bá heima hjá sér og síðan í leikskóla. Að það mótar færni þeirra í tungumálinu og tungumáli er allt um allt í öllum starfstæði náttúrufræðinu og öllum námsgreinum. Þannig að ríkir verða ríkari og fátækari. En það er ýmislegt sem við getum gert. En þessi tilhneiging heldur áfram og því miður
Við vorum beðin um að taka saman rannsóknir á sviði málþroska og læsis frá aldamótum, rannsóknastofum þroska, læs og líðan og við tókum þetta allt saman og það var hver einasta rannsókn sem sýndi það sama því miður ennþá við þurfum að fara að breyta því að ríkir verða ríkari og fátækir fátækari. Og þetta gerist ef ekki ríkuleg málnotkun í leikskólastarfi. Ef að nemendur fá ekki ríkuleg tækifæri til að hlusta á lestur bóka sem ekki á þungar, ekki á jættar, heldur passlegur. Þannig að börnir sem eru veik í tungumálinu, þau fái lestur hæfilegra bóka. Tala saman það sem lesið og leika saman í hlutverka leikin í þeir eins og mál eflandi. Ríkuleg málnotkun fjölbreytilegur orðaforðar. Fátækir verða fátækari ef þess ekki gætt. Að hvert einasta leikskólabarn taki virkan þátt í lestrarstundum, hlutverkaleik, samtölum. Gagnkvæmum tjáskiptum með starfsfólki. Með tungumálunum vindum við tengsl við börnum. Fátækir verða fátækari ef ekki leiki með hljóð tungumálsins í leikskólanum. Það eru mörg börn sem gera þetta heima með foreldrum sínum. En það eru líka mörg börn sem gera það ekki. Og síðast ári leikskólans svo mikilvægt að hljóðin séu tengdu bókstafan. Vegna þess að nýran svo hefur leitt í ljós að börn koma inn í leikskólan allt frá því að kunna ekki einast bókstaf í það að kunna alla bókstafina og vera byrjuð að lesa. En það sem gerist þetta fyrsta á að þau sem koma næstur í lagið eru byrjuð að lesa á því bili breyttar mjög hratt á milli þessara nefnda. Og þá komum við að lestra kennslum í grunnskólan. Fátækir verða fátækjari en lestra kennslan ekki nákvæm og markvis samkvæmt því sem reynst við berst síðustu 50 ár. Við vitum núna að með ákveðnum kennslu aðferðum getum við kennt 90-95% börnum að lesa. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna er að öll ungmenn nái allavega lágmarks viðmiðum og PISA. Barna sáttmáli Sameinuðu þjóðanna búa beri barnið að fullu til að lifa sjálfstæðu lífi innan samfélagsins. Stuðla að og hvetja til alþjóða samvinnu við menntamál. Einkum í því skyni að leggja fram skerf til útrýmingar á vanþekkingu og ólæsi hvarvetna í heiminum. Við erum búin að undirrita þetta hvort tveggja. Og það segir okkur og það er mannréttindi barna og ungmenna að fá gæða kennsluhætti sem gerir þeim kleift að ná lesfimi, áreynslulausum lestri bókstafa og síðan stiga stigi djúpum leskilningi. Og það segir okkur að við þurfum að vita hvernig farfið er stödd og PISA að gefa okkur upplýsingar það núna að þessu leiði. Að við þurfum, já, við þurfum okkar eigin matstæki. Við eigum ekki bara að einbýrjum á PISA. Það er allavega viðhorf þeirra sem eru mínir nánustu samstarfsmenn. Og við þurfum þá að vita hvernig stuðning við þurfum að gefa börnum, eins og ég var að segja áðan, að mæla hljóðkerfisvitund hjá ungum börnum til að veita stuðningin strax. Þannig að matstækin séu leiðandi kennslu en ekki stimpill eftir kennslu. Og það er einmitt það sem menntamálastofnun er að þróa núna, matsferill á það að heita, með mörgum íslensku mælitækjum sem verða stöðluð. Undir þættir málþroska og læsins, hljóðkerfisvitund, þekking bókstafa og hljóðferri, lesfimi, orðaforði, lesskilningu, ritunarfærni. Og þetta verða að vera samræmt matstæki þegar við getum borið saman börn og skóla, jafnvel. En áður en að haldi áfram með þetta þá þurfti að fá viðhorf. Forsjár aðeina foreldra og annarra sem sjá börnin og líka skólastjórnenda og kennara. Hvert er viðhorf þeirra til samræmdra matstækja? Það eru margir á móti þessu og hafa hátt. En eru það meiri hluti eða er það minni hluti? Og það var einmitt leiðarljósið í þessari spurningu á könnun. Þetta var svolítið stór hópur sem svaraði. Og niðurstöður voru þær þegar áttu að segja mjög sammála og þar eftir finn kvarðar.
Mér finnst mikilvægt að námsmaður veiti upplýsingar um hve vel nemendur eru búnir undir daglegt líf og starf á fullorðins árum. 70% skólafólks og 73% forsvaraðila voru sammála eða mjög sammála því. Hve vel nemendur eru búnir undir nám í framhaldsskóla. 81% skólafólks og 89% forsjáraðila sammála því. Mér finnst mikilvægt að námsmat veiti upplýsingar um hvort nemendur þurfi á sérstökum stuðningi að halda. 93% skólafólks, 95% forsjáraðila. Hvort nemendur þurfi fleiri áskoranir í námi, þá erum við að hugsa um þessa bráðgerða nemendur, þessa sterku nemendur sem þurfa að blómstra líka. 92% skólastjórn, skólafólksins og 90% forsjáraðila voru sammála því. En líka öll börn vilja hafa áskoranir og spennandi verkefni, ekki bara aðgöfnir. Við skilja mig. Fá upplýsingar og námsframvindu nemenda myndi skóla ára. 88% skólafólks, 90% forsjáraðila. Stöðu nemenda út frá viðmiðum aðalnámskrár. 84% og 80%. Segir okkur að mikill meiri hluti er hlindur samvöldu námsnáðum. Þannig að menntamálastofnun er ekki því setjana bóðir, halda áfram með matsferir og skella þess á. Ég er alveg búin. Já, ekki alveg búin, en ég búin með 30 mínútur. Ég búin svona 3 mínútur. Ok, ég skal vera búin. Þegar hérna er eitt matstæki sem skiptir svolítið miklu máli. Því þetta er alveg fyrsta sinna tegundar á Íslandi. Það var sett saman ný íslensk málhótt, fyrsta sinna tegundar. Hún er sett saman gagngert fyrir grunnskólanemendur á Íslandi og nemendur í framhaldsskólum sem eru að læra íslensku sem annað tungumáli að þurfa sérstakann stuðning í íslensku. Og í málheildinni eru námsefni og fræðileg samtímatenska. Námsefni menntamálastofnunar allt saman frá síðustu aldamótum. Og við völdum orð, ég og Auður Pálsdóttir, á lista við íslenska námsorðaforða með aðstoð sérfræðinga í Menntamálastofnun og Orðnastofnun. Og það eru orð í lagi 2, sem sagt ekki þessi algengustu orð í lagi 1 sem við notum þegar við mikið tala með sérstakt. Og ekki sérstök fagorð námsgreinum, ekki markföldum og deilingum, sem sagt orðin hin orðin. Og ég vil segja að taka svo djúft í árnendir kjarni íslensku tungumálsins sem gerir okkur kleift að tala á íslensku, læra á íslensku á öllum skólastigum. Og svo settum við orð af lista yfir íslenska námsorðaforða í námsorðaforðaprófi. Og við völdum orð af mismunandi tíðni á mjög kerfisbundin hátt til að við varum upplýsingar um tíðnina. Markmið að kanna og bera saman skilning 4 aldurshópa grunnskólanema á íslensku námsorðaforða í lagi 2. Hvort tengs ég á milli tíðni orðana og þess hversu hátt hlutfall nemenda skildu orðin. Þáttakendur 81 og 51 nemandi í 4., 7., 9. og 10. bekk í 4 skólum og höfuðborgarsvæðinu. Niðurstöður voru þannig að 4. bekkingar voru lægstir, þá komu 7. bekkingar og svo 9. og 10. bekkingar. En það var engin munur á milli 9. og 10. bekkinga og lélegur áraðanleiki 4. bekk sem segir sem lághafðu ekki ráðu við þetta og gíska. Þetta voru fjölvalsspurningar, svona á gískum. En það var vaxandi einstaklingsmunur á milli ára eins og allar íslenska rannsóknir sem málfræðslæsi sína miklu, miklu meiri einstaklingsmunur í tíðindu bekkandum í heim. Engin tengsl á milli tíðinu orðana í nýju málheildinni og þess hversu hátt hlutfall nefnda skildi orðin. Og þá tókum við málheildina undir málheildina sem var bara námsefni menntamálastofnunar og skoðum og þar var tengsl. Engin tengsl. Það var alveg sama hvort orð byrkti svaka loftin á sefninu eða bara mjög sjaldan einhvern tengsl. En það var aftur á móti marktæk fylgni á milli tíðinni orðana í prófin okkar í annars vegar málheildinni allri og hins vegar bara í málheildinni með námsefninu. Þannig að það var svolítið skemmtilegt. Og þá spyrir maður sig, getur verið að nemendur lesa ekki námsefni menntamálastofnunar? Ég veit ekki. En þjálfun eigur þær. Þetta er ný könnun sem að meistarakönnun Berglind Hulda Theodórsdóttir sem kallast virk málnotkun í skóla starfi reynsla viðhorf og reyndunarfærni nemenda. Könnun í 7. bekk grunnskóla og það var tilhögunarhópur og samanburðarhópur.
Í tilhörnahópur er nemendu kennara sem sáðu starfsrónan námski menntafléttumar, byggjum og forvitni og áhuga nemenda, aukin tækifæri til virkrar málnotkunar. Þið munið, lesskilningur er hans best, ef við líka tölum það sem við lesum og skrifum það sem við lesum. Svo hér beinum við augum okkar að virkri að þau séu sjálfa nota tungumálið. Og það var sem sagt byggt á þessum rannsóknum. Markmið varpa ljós og reynst og viðþor og hvort að rítun að færðu til hún og hópsins eldur með, eldur sem eiga. Þáttagendur 31 barn í tilhörnaskólanum, 40 börn í samanburðsskólanum, 6 í samanburðsskólanum og með annað heimatungumál íslensku en öll búin dvelja hérna frá fælingu eða frumbernsku. En ekkert slíkt barn í hinum. Kennararnir í tilhörnaskólanum lás og rættu málefnandi kennsluhættu og prófuðu samhlega með nefnundum sínum. Skóla árið 2021 og 2022. Spurningakönnun og ritunarpróf lögðum að hausti og svo aftur að vori. Og það var svolítið merkilegt að nemendur sem sögðust að skrifa oft og stundum, það hækkaði pínulítið í tilhörnaskólanum, ekki mikið, en í samanburðarskólanum lækkaði hlutfallið vel. Þar að þau hafa skrifað sjaldnar eða marka má svör nemendum. Fleirum fannst gaman að skrifa vori en að hausti í báðum skólum. Það var hækkun á báðum skólum sem er svolítið áhugaverð. Þeim finnst gaman þessum krökkum sem svöruðu svona, helmingur bað með það byrja, finnst gaman að skrifa. Ritunarbréf. Skrifaði bréf til skólastjónu svo lístu því hvað þú vill gera við auða svæðið að skólanum. Sannfærði skólastjónu nema hugmyndi þína séu frábæður. Tilhörna skólinn sýndi betri ritunarfærni að hausti, kann að bjagast að því að kennararnir fóru á þetta námskeið, kannski því þeir voru áhugasamir þetta í kennslunni. En þau tóku líka framförum yfir gerð rannsóknartímabilið og sérstaklega í gæðum ritunar að það voru miklu fleiri, það var þau náðu að hækka sig stig og fjögur stig fengdu þau sem náðu að skrifa hrífandi bréf, skemmtilegt bréf. Heilda fjölda orða og fjölda sjálfgerða orða hækkun þar en það var lækkun á öllum þessum breytum í samfélagsskólanum. Sem sagt vaksandi munur á milli hópanum. Lestrar iðkun eflir lesskilning. Lesa nefnum, ræða og skrifa texta á þennan hátt sem verkefni PISA fela í sér. Ef ekki, þá gengur þið mikla á leskilningslut að PISA. Þá efla þau ekki djúpan leskilning sem. Við fáum það sem við greiðum fyrir og leggjum alveg við. Við þurfum auki fjármagn í leik og grunnskóla, hærri laun og betri starfsaðstæður. Þetta eru mikilvægustu störf alls samfélagsins. Við erum að móta framtíðar Íslendinga í leik- og grunnskólum landsins. Aukin faglegu stuðningu við kennara börn og ungmenni, starri og fleiri styrkur mál og læsiseflandi leik- og grunnskólastarf, við þurfum fleiri doktorstyrki til að hægt sé að manna akademískar stöður á þessu sviði og halda áfram rannsóknum. Auki fjármagn í gæða námsefni, ég held að þar séu tækna. Gæða textar sem ég myndi lesa og ræða saman og skrifa með og síðan sem fylgir þeim stigvaxandi vinna eins og þú varst að sína okkur aðra hérna Guðmundur til hæstu tækni trefla PISA hérna í djúfum lestilingi að það fylgir textunum svona stigvaxandi vinna með lesning texta ef leskilingur á íslensku tungu er ekki fókus þá höldum við áfram og sömu braut við erum að gera vel í mörg það margt annað mikilvægt en djúfum lestilingi En ef við höldum áfram að hafa djúpa leskilning ekki í forgrunni, málfræðslu og læsisfræði, þá eflum við ekki djúpa leskilning. En djúpa leskilningur, þó að margt annað sé mjög mikilvægt líka, þá liggur það samt í grundvallar á öllum sviðum skólans, á öllum skólastíðum. Takk fyrir. Orðið er laust. Ég er hérna með nokkra umræðu punkta. Þannig að Anna Kristín. Já. Sigríður með margt að segja. En nú höfum við tækifæri til að ræða og segja að spyrja bæði sem Guðmund og Sigríði. Þau munum vera hér og þærkjöngjum fara með þennan bláa upp hérna út í salinn og í beigum við salinn með kynningur og tala í kubbin þegar við spyrjið. Og ég minn ykkur á að þetta tekið upp. Þannig þegar ég getið þið í beinu útsendingu. En orðið er laus, gjöðu svo vel. Gefa merki. Sýkast ykkur.
Gjörðu svo vel. Vil það fá kuppi? Ekki hann bosta? Já. Ég ná eftir því að þú sagði að allir væri að gera sér besta, segir kennarinn væri að gera sér besta og börnin væri að gera sér besta svo að ekki þá að segja með því að þetta sé í böngu þjóðfélagsbæntum hann. Þú er margar svo því. Svo er ég að það er hundur sem við líkum. Við vorum á rauðu ljósi 2018 og þú útskýrir mjög vel að þetta væri ekki glæður. Hvað var gert í framhald? Hvaða ástæður við getur því? Ég er búin að heyra fyrir þess að hluti hvað er að fjölgaman gaf. Hvaða aðgerðin fór á stað þegar við sáum 2018 að við vorum á okkur og getur við nefnt hérna. Hvað var gert þegar að styðja við kennara og börn til þess að hafa þetta á okkur eða gert? Já, ég er bara, sko, já, ég held bara allir sér að gera sér besta og ég bara lít, ég kenni svo mörgum kennurum og ég heyri sögurnar og þetta er stundum ofur mannlega kröfur. Þau eru með nemendur frá því að vera kannski nýkominn og hræðilegum aðstæðum við um heimi og ekki búin að læra eitt á íslensku sjálfsögðu og upp í það að vera með nemendur sem eru bara fílsterkir. Og þurfa virkilega að mál eflandi skólastar og allt það var við þeir. Þetta er líka á öllum í knallurum. Þetta er stærður að Ísland sker sér svona mikið út. Við erum í frjálsum það. Þetta er mjög erfið surri. Ég gæti alveg svara þessu undir fjörum. Þetta er út að segja eitthvað. Já, hérna, sko. Þetta er orðið undir að mál það sama. Við erum í frjálsum það. Já. Það skerst upp og stöðum sér bara vefur að náðugjarni og auðvitað að það þjóðin að standa á öllinni þegar við erum að það súpa segrans. Já. En já, það er bara sér mér, ég er saman því. En það er líka þetta að við erum að búa kennurum og það er svolítið í leikskólum. Þannig að byrja þetta allt saman. Bara mjög erfiðar aðstæður. Og neyðin er svo mikil að börnin eru sendið í leikskólan fæðingarórum er líkur eftir eitt á. Og yfirleitt ungt fólk er að borga, reyna að koma yfir þessi fæðingar höfuðu, en þó kannski að borga, kannski með, já, námslá og er að byrja að borga þeim. Og litla barnið lífætt og allt þetta. Og neyðin er svo mikil, við sáum bara í ráðhúsinu þegar þrýstingunum var, fólki safnaði þetta saman. Það var bara ekki að byggja annað þetta húsnæði og einhver starfsá. Það gat ekki farið lengra í kröfunum vegna sem neyðin var svo mikil. Og þarna erum við með börn. Það segja mér, þeir sem ég er hjá mig í kennslu, að sko þessi fjöldi barna á hvert starfsmann, að hann sé í raun og veru ofan. Það munar svo miklu er tvö börnum lasin. Þannig að það eru tveimur færri börnum í daginn. Og bara það, fjöldi barna á starfsmann, og við þurfum náttúrulega menntaða leikskólakennara og það er náttúrulega að gera ýmislegt til að færa menntunina til hinna sem er ekki búin að sækja sér hana. Og hérna, stýttamálið, já, það var svo mikið. Þetta var svo stór spurning á hérna ekki talað. Já, þú sem spurningar aðgerðir. Ég hérna, ætla kannski bara að byrja að segja þetta með nýbúna fjallaðum sem svo til þetta allt í samhengi og hérna fjallaðum niðurstöðnar og út frá tilhjöfum aðgerðum. Ég verð að hrósa Lilja Alvarsdóttur, hún setti sig svakalega vel inn í málið 2018. Hún algjörlega þegar þetta fyrstist 2019, Lilja Alvarsdóttir. Hún las allt og tilengjaði sér allt. Það er ekki skila sér. Nei, það verður ekki skila sér. Hún hrindi af það menntafléttu átakinu til þess. Hún var með þessi svið, PISA, en svo átti að vera menntafléttu námskeið sérstaklega varðandi PISA, en svo náttúrulega er svo margt annað, þótt vil ekki viðkenna að PISA sé bara, neina, það er margt annað líka, þannig að það var alveg ógrinni námskeið, rosalega mörg námskeið í búinni. Þannig að okkar námskeið sem við vorum að fjalla þeirna, það var bara mjög fáið þar. Og hérna sem er gaggjart til að efla listing. Og hérna, það var menntarannsóknarsjóður, fyrsta útlutun fór eiginlega ekki í svona,
bara af einhverjum ástæðum nema eitt, ein útlutin en svo bætti stór núna bara þetta ár, útlutin núna í lók í þessum Þetta gerir Lilja, mentafréttan og mentarannsóknarsjóður Eitthvað meira Þannig að læsi sáttak í gangi Það var miklu fyrir þjóðar átak Það var ennþá í gangi Já, þjóðar átak og hvítbókum úrbættur um Þetta er að gefa þið merki Ég held að hérna tækifærin félist í, með börnunum inn í skólanum að við fylgjum þeim allan Ég held að það taka orðið ekki samt að segja það matstöri að ég spurði það líka þeir eru ekki að byggja á meðstæðum þeir eru ekki að búa til að ný matstæði í Alveg örugglega notaði það sem til eitthvað þarf örugglega uppfæra. Það verið að prófa sem lesskilnings prófa. Og reynda líka stuði prófa án skapa við starfræðin. Og þá færum við bláa kuppin til Baldurs. En það var eitt af því að við erum alltaf að leita svona einskýring, það var ekki skýring, en við erum bara að hefna eina skýring. Og það er það að hérna, það er orðið svo þróun og að skjána mjög tíma, að nemendur þeir hérna koma einnig óðestir. Þetta er fyrir á minn stíð og líka stíð. Það sem við sem er okkar að ráða þessi að, sem er svo. Við erum fullt af lesefni fyrir þess að hennar að ræða bók sem er með verkefnum og spurningum og ég ekki törður að skoða því mann þessar lesara bækur og skoða því verkefnum þeirra frá hefnir núna í písur þessu þrefum í písur og málega að svona spurning sem fylgja þess að lesköpnum sem bókundir eða erum breyðnestar að það fyrst að það les gamla lesar sjálf sem er fyrir þessi kannstinn Lýsli og minnstinn að verkefnin eru á öllum þrefum. Þetta er alveg svo písa í rauninni að það er spurt alveg frá spurningur á fyrsta öðru því þið var upp á sjöfnum þrefum, það er kannski bara marga spurningar kannski á hitt og sjöfnum þrefum fylgjins, en það er svona greiði á næri fyrstum. Svo verðum bara að spyrja í kennarana, hérna hvaða verkefni sem fylgja í öllum verkefnum morgun? Já. Þá kemur það í ljós að verkefnin sem kennararnir eru núna eru bara fyrsta og öðru þrefi písa. Og það eru verkefni sem er hægt að leysa án þess að hafa lesið heim, án þess að hafa lesið texta, vegna þess að kennararnir eru hættir að gera ráð fyrir því að nemendur lesa texta. Þá er þess að stundum bara að lesa í námi mannum, lesa í skólan, lesa hægt yfir. En nemendur lýttu að hafa það að lesa heim vegna þess að verkefni þau eru þess eðlis og getur leist þau á þess að leist það spurði hver sæði þetta og þá kemur við setningur þá bara finnum þetta en að skýma þess að finna setninguna og segja já, Gunnlaugur sæði og já, Gunnlaugur sæði það er rétt eða þessi þá voru margir margir hérna tebóðar þá bara finna þarna tebóðir þannig að þú voru ekki að lesa þess að þetta svara þessu spurði Og þurfum að spyrja kennarana, af hverju leikir bara þessi verkefni, af hverju leikir ekki hinn verkefni líka. En það er ekki stíma til þess, það er svo erfið. Þau eru þær og góð með að gera þetta vegna þess að náðu þau undirkja og þau hana til þessu. Það er alltaf á annan end, en ef ég þarf að fara að sína og hitta þessu hluti verkefni. Þannig að þetta er svona mín reynst á hún hérna, þessu skólastarinn. Já, þetta er hinn megin hérna. Og ég held að við gegnum byrja því að finna að þetta þá ekki vera Þetta Baldur, alveg horfið og gott að fá að við heyra þetta Ragnar er næstur
Þið kannski bregður sem bara veitum báðum hættir. Endilega gefa merki að þið viljið taka til máls. Já, þarna verður þetta allt til, þarna byrjar þetta allt. Já, þetta hefur verið skoðað, já, þetta hefur verið skoðað á OECD. Og það stranglega mælt gegn því að hópa, þá ég að hugsa nefnir af erlendum uppruna. Það mjög mikla færni tungumáli skólans. Það stranglega, sko, þá byggja þeir þetta allt á gögnum. Sko, þeir eru ekki að segja bara einhver skoðun, heldur, þetta sína niðurstöðu. Það því einkenni lönd sem að standa sig vel í menntun nefnir af erlendum uppruna er að þau eru ekki hópa saman í einn skóla eða eina bekkadeild. Þetta í þess gegn að þau séu dreifð, en þá skiptir öllu máli að þau fá stuðning, gæðakennslu, þannig að þau einasta kennslustund nýtist. Og það eitt sem að við erum enn að tala og áherslu 2023, eins og voru árið 2000, þegar ég byrjaði að kenna í móttökudeild, að kennarar eiga að aðlaga sjálfi námsefni fyrir nefnundur af erlendum uppruna. Og þá spyr ég hvers konar námsefni verður það, hvers konar texti er það sem kennari skrifar vel meinandi í frímínútur. Eða á kvöldin eftir að vinna því þegi lítur. Nákvæmlega, og það var svona sem við höfðum við. Já, svona höfðum við í móttökudeild á Háteigsskóla í ári bara hérna 2005-6 að þau voru í massum íslenski kennslu í eitt ár en síðan voru móttökudeildir lagða niður af því að það var svo mikilvægt að dreifa nemendum. Það hefði verið í lagi ef að þeim hefði fylgt faglegum stuðningu að kennst og námsefni og þar fram. En það var ekki gert. Takk og orðið er laus. Það hlýtur að vera eitthvað fleira sem þeim viljast koma á framfæri og ræða við þau Sigríði og Guðmund. En þau sem eru út á netinu. Ekki spurt á netinu. Já, ég heiti Arnhildur Björnsdóttir frá Hafnarfjarðar og ég var þakklát fyrir þessa ágætu kynningu og ég held að þessi einhver leið í hennar leikskólinn sé afskaplega mikið börn. Og það mjög slæm staða að það langt hlutfall starfskrana þar með leikskólakennarana. Og það líka mjög slæm staða að það einhver líkur líka að manna þetta. Þannig að þetta ekki vandamálinn með þessum útlendingar að Ragnar myndi ekki alltaf svona að vinna á leikskóla. En ég held að við skoðum að reyna að skoða sem nýðstöðu líka í ljósi allar nýsaðan á þessu hóttu íslenskuðurinn skoðum. Og það hérna með smýra svo núna sem að sýni þetta að það ekki mjög mikið fregnandi verkefni í skoðum. Já, eins og bara. Það vantar einhvað einhver staðar að þannig að kennarar haldi áfram í hlutina, spyrji erfið spurninguna og það ekki bara fyrir hvernig lesið ekki heima, það haldi áfram fyrir öllum greinum.
Og það er kannski eitthvað svona fylgur munur, ég veit það ekki, þetta getur verið kennarmenntun, þetta getur verið hefðis. En það er ekki að við séum með hlut sem við þurfum að mynda í. En svo finnst þér líka mjög mikilvægt að náðum leikskólanum betur inn í þessa ísa umræðu. Vegna sem það er allt. Fyrir allt. Algjörlega. Akkur er. Einhver sem vil koma að spurningu eða ábendingu á þeirinn að þau og tækja færi til að bregða svið. Ég tek undir með að Amalía, því þekki þess að rannsótt sem hún að vísa til og hún tala mjög vel við þessu písaniðurstöður. Þar var gögnum sátt með í áttenda bekk. Já, varðandi starfsmenn að erlendu uppruna. Þeir geta gefið leikskóla starfinu mjög mikilvægt. Það engum blöðum það að fletta. En það var æskilegt að þau komið viðbót við hinn. Vegna þess að við erum þarna að móta málfærninni þetta, barna, fyrir alla framtíð. Og það bara rannsóknum búin að sýna það að þú getur bara hreinlega mælt orðin sem starfsfólk notar við barn, mælt orðaforðan og það algjörtengs og síðan getur mælt fórspor gildið fyrir þegar barnið orðin mjög gaman og það eru líka að hefur sterk fórspor gildið og sterkustu áhrifin verða hjá börnum sem nota aðeins tungumál skólans í leikskólanum því þá engin bjögun við málnotkunina heima. Að það bara sterkustu áhrifin. Í fleiri orð sem við fá í íslensku yfir skóladaginn, þeim er fleiri orð íslensku orð læra. Það bara svo leins. Og orðaforðin spáir því um það hvernig þeim ganga, þeir eru nýjóra og gömur að takast á allan námskjöfnir. Þannig að þetta bara ekki tróknar það. Hvernig myndur við skil bæta þeim? Ég held að það verið að vísa þannig kvint. Það kannski bara ágjönd að komi líka fram að það kom fram svona að og var vantaði upp á endurgjöf til einmitt og þetta eitthvað sem við hefum séð í svörum PISA til að endurtekið. Þannig að það svona ákveðið, já, það er niðurstöður í maður gætla saman. Takk og gjörðu svo vel. Hafið kaupin svolítið nærðir? Takk. Og það sem ég lesi til börn heima og við erum okkur að fara að fáta björnbóki og sjáttu þess að það fáta listið bara svo það minn. En við erum sjáttu þetta tilgjum þess að þarna hefðum við erum að byrja á þess að setja hengi nefndir eða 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 átug að eða horfa á leikskólanum og gefa það meira við þessi jafnar hlutma að því að hún verðast að þetta er eitthvað listið öðrum heimum að áfræðu því saman heim. Þau eru þetta frekar á sögur og þá er það með sama inntaka, þessi sjóðlega inntaka næsta og sýnir mér og að það er hægt að til þess að segja. Það er bara líkilandri. Það er bara og þarna held ég að leikskóla verðist að koma inn í og bara við verðum viljum á því að koma til lífi meir börn til þess að læra þetta, læra að bara gjörðum þína taksabóði, læra það að upplæst ykkur næðist og líka samtaka sem við erum spurninga. Það kostar ekki þetta verið morgun í því að kennara bara búið til þennan og með litlum hópum barna. Með litlum hópum barna. Ef að við byrjum í það, þá skiljum svo sem ekki mál og skrifum þessna hópur sem eru spennandi við þegar við erum fimmtabekk. Ef það munur ekki taks spennina. Nákvæm. Þannig að ég held að þarna sé svo til. Nákvæmlega. Ég held að þetta sé eiginlega mergur málsins sem þú ert að segja það.
Það búið að vera þjóðarátak, það sem allir tóku sér saman, aftur að taka sér saman, foreldrar og afar og ömmur, bókasöfnin og allir áttu núna og hefur mótað læsistefnur í öllum sveitafélögum og einstökum skólum, en ekki hefur það skila neinu samkvæmt með einstökum PISA. Þannig að ég held að núna verðum við fara að líta einu sem þetta segja, þetta eru engin geimur sem þetta byrja á morgun. Að við förum bara, við þurfum að setja áherslun á hvað er verið að gera með börnum. Og þegar skóla án aðgreiningar sem er allir sammála að ef við förum ekki og fylgjum börnunum eftir, hvernig líður börnir sem höfðu verið í móttöku deild, þau fara inn í bekk með jafnöndunum í sínum heimaskóla, hvað eru þau að gera í skólanum, hvernig líður þeim, hvernig taka þau þátt í náminu, eru þau að taka stofi lestur, eru þau að tala saman um það sem við lesa, eru þau að skrifa um það sem við lesa. Að við verðum að fara alla leið þanga. Og eins og þú segir, við getum byrjað á morgun með það. Og ég er nú kannski svolítið Pollyanna, ég trúi að ef það væri hægt að byrja bara strax og bara hvað erum við að gera með börnum, hvað eru börnum að gera allan það í skólanum. Það fælist mikið fæðið. Svo hún er alveg loka spurningu, gerðu svo vel. Bara alveg spurning. Alveg spurning. Ég hef með tvær spurning. Þetta hlýtur að vera mikið áfall fyrir svona bókustlega í öðru þessu kassla að fá þessar nýri stöðu. Mér langar svo því að fá að veita hvort það sé hvernig tengjast hægni þegar gísa Nei, þetta bara rannsóknar verkefni sem þú ert að kasta þarna fram. Við paldi skoðum aðalnámskrána síðan. Helst samhljómi líkilhæfninni eins og ég sýndi ykkur á hann og glærinu. Og svo hérna í íslensku, hérna, íslensku sviðin, íslenska sviðinu og það hæfni viðmiðin í hérna lestri og leskilningi. Þau ná upp í svona 3-2. Ég held að Baldur hafði tekið það sem hérna fyrir því. Það eru almennt bara almennt sem þau eru mítið svona óljósari og þannig að meðan við bara, já, það er bara náttúrulega þess að það er samanlega með þetta lestar, lestingstrekkinni PISA og hefur henni minni að rannsóknum. Þá er þetta sambarilegt, það er auðvitað að vera að í aðrafnan auðvitað að hérna vill að við náum hafa þangað það sem að PISA er að lýsa. En það sem að PISA viðmiðin eru og það er fyrir og skorin og útfæður og hvern form er mikilvægt. Þá er íslenska aðlandstofan svolítið svona svolítið út og suður, svolítið svona að margir settir við borðið og það er að gera öllum til hæfis, orðalegið er svolítið eftir. Þannig að svolítið tókum hverju og svona. Takk fyrir þetta. Já. Þá erum við komin að lokum, það er kannski að gefa ykkur orðið öfstuð svona í lokið. Kannski bara bæta innu við að ég hef gert svona sem sagt, óbyrta óformlega greiningu á fylgni milli niðurstaðna í PISA og niðurstaðna á samlefni prófum. Það er bara var saman bara mjög sterka fylgni þar fjarnúður, sem sagt, hæfni. Það getur verið að það verið byrtið, það er svona. Já, ég heldur sér bara síðan. Já, eins og ég bara, það er hérna er áðan að við þurfum að fara allna leitt í barnana og það er að við verum að gera svona þjóðar áttak. Þá eru það sterku foreldrarnir sem að syngja en kannski veikustu foreldrarnir sem gerir það ekki. Þannig að við verðum að fara að líta svolítið á skólan. Að það eru tækifærin og það eru ábyrðin til þess að veikir verður ekki veikari. Það er hérna, það eru tækifærin. Ég held að þurfum að fara allna leitt áttak. Hvað eru börnin að gera daginn, á daginn? Eru þau að læra meira í dag en gær? Hvernig líður þau, finna þau að takast ávinn á þau, en þess að takast ávinn á þau, finna þau að þau að þau að taka framförum, þetta það sé mikið lífsgæði að finna það, vítum bara í eigin barn þegar við erum að gera eitthvað sem er erfitt og svo náum við því, gleðin, hún er margfönd á við það, við hefum ekki lagt þetta á okkur.
og hérna að börn upplýðum þetta. Nú þarf ég að leggja svolítið á mig, en rosalega verður gaman um þessu. Það vaksar hljópar og við þurfum að koma, já ég hef þetta eitt atriði, að við erum að gera ráð fyrir því, að við getum kennt börnum. Að við eigum ekki að gera ráð því, jú, jú, hann nonni, hún gengur svo illalega að lesa, en hann voða góð í smíli. Að við getum kennt nonna að lesa og það bara það er. Og allt geta náð að vinna með lestur, allavega upp á hægnaþreiktur. Og við séum með þetta hugafar, gagnvart öllum börnum. Ég held að öll börnum vilja við séum með þetta hugafar, foreldrarnir og öll fjölskyldan. Við viljum vera með þetta hugafar. Að við getum, gefið öllum börnum. Þá verða þau, ég þessi að við leikum sem yngar kvíða og þunglindi og að finna að maður að gera eitthvað að það, já, ég næðis, mér tekst. Þetta er frábæð, bara ég þekki ykkur öllum kærlega fyrir, ég held að mörgum okkar hérna inn í lífsóta eins og ástætti fyrst, við erum búin að taka þátt í þessari umræðu, svona nokkur písa tímabil í röð, svona sum okkar hérna inni. Og nú vegin við eitthvað sér, gegn, við tökum þetta alvarlega. Og það ekki bara yfirvöld. Það eru allir, það þarf allir á öllum stigum að taka þetta alvarlega. Nú, ég vil bara þakka ykkur tveimur alveg kærlega fyrir og ykkur sem að hingað komur og tóku þátt í umræðu, þakka ykkur kærlega fyrir og minni á að næst ætlum við að ræða stöðu læsis á náttúruvísindi. Og það er mánudaginn 12. febrúar. Og þessar málstofur eru allar teknar upp og verða til áfram og aðgengilega er að þakki börnum. Bara kæra þakki fyrir.